Trening tych ptaków rozpoczynał kilka tygodni temu i może trwać niebawem i 2-3 lata. Należy od właśnie umiejętności ptaka i sokolnika. Rozparcie skrzydeł może być 1 metr, waga do 1 kg, tak samo jak jastrząby u nas lub miszołowych. Prosimy nie głaskać. Ciekawostką Harrisów jest jedna rzecz, a to jest jedyny momentalnie znajomy rodzaj ptaka drapieżnego, który poluje grupowo. Reszta ptaków poluje solo, indywidualnie, ale u tych ptaków można zauważyć 3-4, które umawiają się i polują razem na jedną ofiarę. Nie bójcie się, nic się nie staje. To pan zasługuje honor dla was wszystkich.